Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ тӑватӑ проект йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗри хуласене аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май республикӑра мӗнле улшӑнусем пулассине Леонид Черкесов депутат каласа кӑтартрӗ. Раҫҫей парламентарийӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре ҫӳревпе. Ҫӗнӗ программӑпа усӑ курса Шупашкарти 47 ҫурт картишне юсама палӑртнӑ. Тимлӗхе чи малтанах Ленин районне уйӑрӗҫ. Ҫакӑ хула варринче кивӗ ҫуртсем нумаййипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов тата вырӑнти пуҫлӑхсем Энгельс урамӗнче пурӑнакансемпе, коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе ҫак урамри 13, 15 тата 17-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем чи малтан туйса илӗҫ. 2017 ҫулта кӑҫал 260 миллион тенкӗ пирӗн республикӑна выделяс ӗнтӗ. Шупашкар хулине ӗнтӗ тоже ҫак укҫасем килеҫҫӗ. Ку программа пилӗк ҫула пилӗк ҫула яхӑн принимать тунӑ. Ҫак пилӗк ҫулта ӗнтӗ пӗтӗм Шупашкар хулин территорине пирӗн республикӑри ытти хуласен территорисене те пирӗн йӗркене кӗртмелле. Пухӑннисем юсав ӗҫӗн проекчӗпе паллашрӗҫ. Ӑна хатӗрленӗ чухне ҫынсен сӗнӗвӗсене те шута илнӗ. План тӑрӑх халиччен ҫутӑ пулман ҫурт картишӗсене хунарсем вырнаҫтармалла. Вӗсенче энергие перекетлекен лампӑсем ҫунӗҫ. Картишсенчи ҫулсене те юсӗҫ. Дворсенче асфальт ҫӗнетмелле, освещение или ҫӗнӗрен тумалла, или юсамалла. Тата скамейкӑсем подъездсем умӗнче урнӑсем лартмалла. Тата дополнительный ӗҫсем тума пулать. Ача-пӑча валли площадкӑсем, парковкӑсем строить тумалла. И йывӑҫсене, ватӑлнӑ йывӑҫсене касмалла и ҫӗнӗрен йывӑҫсем, кустарниксем лартма пулать ҫак программӑпа. Кӑҫал Ленин районӗнчи ултӑ ҫурт ҫумӗнчи лаптӑка юсамалла. Пӗтӗмпе 12 адреспа реконструкци тума палӑртнӑ. Проекта халӑхпа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн аукцион ирттерӗҫ. Строительсем ҫӗртме уйӑхӗнче ӗҫе пикенмелле. Леонид Черкесов ҫавӑн пекех Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи Ҫамрӑксен палатин хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Хуласенчи ҫурт картишӗсене хӑтлӑлатмалли проекта эсир те хутшӑнни паха терӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем палӑртнӑ ӗҫсен 3 процентне кӑна тӳлеҫҫӗ е тӑкаксене управляющи компани саплаштарать. Чӑваш Ен халӗ патшалӑхӑн тепӗр виҫӗ проектне хутшӑнать. Пӗри вӑл хуласенчи кану вырӑнӗсемпе парксене йӗркене кӗртмелли, тепри районсенчи культура ҫурчӗсене ҫӗнетмелли, виҫҫӗмӗшӗ пӗчӗк хуласенчи театрсене юсамалли тата ҫӗннисене уҫмалли. Ҫак ӗҫсене ҫамрӑк хастарсем те хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Республикӑри ҫамрӑксен парламенчӗпе тӗл пулни маншӑн питӗ лайӑх япала, питӗ маншӑн те кирлӗ вӑл. Кӑсӑк ыйтусем ҫӗклеҫҫӗ. Ҫак ыйтусене ман пӗлмелле. Ҫак ҫивӗч ыйтусене ӗнтӗ хӑш-пӗр чухне патшалӑх Думин шайӗнче те татса памалла. Эпир кашни ыйтунех шута илетпӗр. Леонид Черкесов республикӑри ытти район депутачӗсемпе те тӗл пулать. Патшалӑх программисем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланччӑр тесен вырӑнти пуҫлӑхсен халӑхпа канашласа ӗҫлемелле тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Леонид Петров, Александр Яковлев.